الحمد لله. الحمد لله الذي نور بصائر المهتدين ونجينا من القوم المتدبرين المتجبرين. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق الشهيد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المستمد من فيض بحره المديد. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أيها المسلمون الحاضرون رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وقال أيضا، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. بلغ رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini kita bersama-sama kembali hadir dalam majelis yang mulia ini, memenuhi panggilan Allah, hari yang diselimuti dengan keberkahan, hari Jumat, tempat di mana kita kembali merefleksi perjalanan kita dalam perjalanan waktu sepekan. Hari ini kita berharap kita akan menjadi baru kembali, kita akan menjadi fitrah suci kembali setelah kita mencoba mengilas dan merenung apa yang telah kita lakukan dalam perjalanan waktu sepekan berlalu. Hari ini tidak ada alasan untuk tidak diterima pengharapan doa pinta kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sesungguhnya hari ini adalah hari kemuliaan yang telah Allah persembahkan kepada kita, saat di mana kita berharap-harap cemas bahwa sesungguhnya akankah Allah masih memberikan ruang kepada kita dalam perjalanan waktu sepekan ke depan lagi. Olehnya itu, melalui kesempatan khutbah hari ini selaku khatib, saya berwasiat kepada diri saya secara pribadi, begitu pula berwasiat kepada kita semua. Yale fangeru seddi adanna Puang Allah Ta'ala nakurang malebbi'e, sikira-kira pappangessi lao ri padiri maneng ri tujunna bicaranna riasengnge takwa. Ayana Puang Allah Ta'ala wale pangulu bicara denre ri mukaddimana bicarakkeng. Surah Ali Imran ayat 102 dan 103. Di ayat ini Allah menyeru kita, memanggil kita dengan panggilan predikat kemuliaan. Tidak ada lagi sapaan yang lebih indah tatkala Allah memanggil makhluknya dengan kata aman. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beriman, sininna to mateppe'e. Iyana he mare, iyana angke'ta. Iyana he iyuraga usaha nawedding nakkulle pekkogi carana notuli pakabaru iyaro teppe'e. Di ayat ini Allah menyapa kita, menyanjung kita dengan kata amanu. Ya ayyuhalladzina amanu. Tetapi orang yang beriman yang diseru, dipanggil, tidak boleh lalai. De naweddikki macalello. Nagongkana Puang Allah Ta'ala naujiki tu, naujiki Puang Allah Ta'ala. Orang yang beriman ini diminta untuk selalu merawat, memelihara keimanannya dan ketakwaannya. Makanya di sambungan ayat, "Ittaqullah, takwalah kepada Allah." Ada hal yang menarik dari ayat ini, ketika Allah sudah memberikan predikat amanu, tetapi kenapa Allah masih mengingatkan kepada kita, "Ittaqullah"? Ini pertanda bahwa orang yang beriman itu akan banyak godaan. Pada itentuangngi mare makkeda uhuhuangngi Puang Allah Ta'ala, napakabiling-piling tokki tu setang. Nago engkana ijeppui engkangenna Puang Allah Ta'ala, nekia samanna ilanggara i dua tellu parentana Puang Allah Ta'ala. Itulah sebabnya setiap hari Jumat khatib tidak sah syarat rukun khutbah apabila kita tidak berwasiat dengan wasiat ketakwaan. Makanya ini yang menjadi penggalan tausiah hari ini. Kembali kita mereview ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua harus mereview, tidak boleh ada kata tidak bagi kita semua hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Makanya, ittaqullah. Tau ko ri Puang. Pallong rumah. Ke ko ri pallo-pallommu ri jama-jamammu. Ingerangngi aja mutakkalupa. Degaga pawekke'i, degaga pacokkoi binemu, degaga nassabari nallalengeng nempunga taneng-tanemmu. Puang Allah Ta'ala saba nassabari napaturungekko bosiwe. Aja muita silalonai. Aja mutariangi menre atanrengeng atimmu makkeda resomu fallo-fallomu amaccangemmu, tania. Ittaqullah, tau ko ri Puang Allah Ta'ala, aja kammana. Iyaro nassabari nallalengi natannonroi ko riasengnge atanrengeng ati. Ittaqullah, ittaqullah. Bahkan sambungenna aya, nataro mare, de nasiseng mi nasio Puang Allah Ta'ala ro warekkadae. Hap, ittaqullah. Tetapi Allah kembali menekankan lagi, haqqa tuqatih. Haqqa tuqatih, dengan sebenar-benar takwa. Nasaba sitongeng-tongenna tau. Aja mabbonga-bonga mi tau. Mega tu mabbonga-bonga mi tau. Imi napopuangi Puang Allah Ta'ala kekki lalenna masigi. Nekki lalenna masigi, de nagaga, de napopuangi Puang Allah Ta'ala, de nanisseng, de gaga pale sitarunna, de nisseng anu maja, anu madeceng. Makanya setiap hari Jumat kita diundang hadir bermajelis. Hanya satu, hanya mengingatkan kepada kita supaya predikat ahsanul khalqi, sikessi-kessi, sikanja-kanja ancajingeng idi rupa tau. De nawedding masola, kita tidak boleh cedera wujud kemanusiaan itu. Karena sesungguhnya kita adalah khalifah. Kita diberikan rekomendasi oleh Allah mengatur dan menata bumi ini. Kalaupun bumi ini hancur, kalau bumi ini rusak, itu pasti diakibatkan karena zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Imi tu namasola lebo'na tanae na karena fangkokenna kedo-kedona rupa tauwe makkasola-sola. Makanya hadirin jamaah yang dirahmati Allah, kita camkan baik-baik ayat ini, surah Ali Imran ayat 102. Bahkan di akhir ayat, penggalan kalimat yang mengakhiri ayat ini di surah Ali Imran ayat 102, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Wala tamutunna. Janganlah engkau mati. Iki bettuangi mukhata'na yaya'e, samanna sedding naparereseki ri makkedana Puang Allah Ta'ala, "Wala tamutunna." Aja lalo mucoba-coba lo siruntu Puangmu. Mappakkuro akkatana, "Wala tamutunna illa," sangadinna mutentuappi alemu ri asalamakeng. Makanya kalau kita tidak ada konsep, tidak ada usaha, tidak berusaha untuk menata, memperbaiki diri kita, minimal satu kali sepekan kita lebih duluan hadir di masjid ini untuk duduk tafakkur, mengilas perjalanan kita dalam perjalanan sepekan. Iko yuragai usahae, esso Juma'e, nirakka-rakkai alewe, hadereki masigi'na tudang-tudang tafakkuru, iyanatu passabarenna nasisala appalanna to mammulangnge hadere. Makkutoparo to engkae paccappura hadere ri masigi esso Juma'e. Tegi monro alebbirenna. Nasaba fade mettaki tudang-tudang maddarari ri Puang Allah Ta'ala, niranna-ranna maneng sininna atassalangnge. De'ni teteki Puang Allah Ta'ala napaccingiki selama kita berada di tempat itu untuk berzikir, bermunajat kepada Allah. Maka esensi hari Jumat itu adalah esensi mempersiapkan wala tamutunna. Iko fura muakko mahadereki majelis ilmu. Man salaka tariqan yaltamis fihi ilman sahhalallahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang meninggalkan satu tempat menuju ke tempat yang lain, nigi-nigi tau nasalai seddi onrong nangujui seddi onrong, na karena akkatta fihi ilman, melo penceng-pencengi sedde pahanna ri tujunna bicaranna agamae, natuli-tuli madecengi lise'na katobbae. Magi to engkai makkoro to malebbiku yamaneng. Sahhalallahu tariqan ilal jannah. Nalomoiyangengngi alena muttama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi orang yang benar-benar serius selalu mengevaluasi dirinya, selalu muhasabah, introspeksi diri, maka sesungguhnya dia telah membuka tabir menuju surganya Allah. Makanya ayat selanjutnya di surah Ali Imran ayat 103 mengabarkan kepada kita salah satu cara mencari keselamatan. Narekko to maelo salama pa lino ahera, padecengi assihubungemmu Puang Allah Ta'ala. Perbaiki hubunganmu. Hablum minallah. Tentuangi alemu mareppeko ri Puang. Yakinkan dirimu bahwa saya ini orang yang paling dekat dengan Allah. Karena sesungguhnya siapa yang merasa paling dekat Allah, maka sesungguhnya Allah juga yang pasti akan lebih dekat dengan dirimu. Yekko belangemmu onrommu ri Puang Allah Ta'ala sifaddemperengngi majeppunna Puang Allah Ta'ala sijakkai lettu ri alemu. Narekko mareppeko ri Puang Allah Ta'ala sijakka majeppunna lebbi cawe'na Puang Allah Ta'ala nabulo cigero, bettuanna macawe Puang Allah Ta'ala na assurenna nappase, makkutoparo isorenna nennia assurenna nappase. Begitu dekat Allah dengan kita. Oleh itu hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Ayat selanjutnya dari surah Ali Imran ini, apa yang harus kita raih? Yakni wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sangat menarik ketika ayat pertama Allah meminta kita memperbaiki hubungan kita dengan Allah. Ternyata di ayat kedua surah Ali Imran ini ayat 103, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an." Berpegang teguhlah, akkatenni mare' ko ri tulu teppettunna Puang Allah Ta'ala. Aja' lalo muassara-sarang. Aja' lalo musigau bawang ri pallawangemmu tu mennang. Jangan bercerai-berai. Ingat nikmat Allah kepadamu. Pada masa dulu kamu bermusuh-musuhan, tetapi Allah mengikat hati kalian dalam bingkai ukhuwah kebersamaan. Olehnya itu hadirin jamaah yang dirahmati Allah, setelah paripurna hubungan kita dengan Allah, yang sekarang yang terpenting adalah kita menata hubungan ukhuwah kebersamaan di antara kita. Tentu kita maklumi, sepekan ke depan agenda demokrasi akan dihelatkan. Pemilihan kepala daerah yang insya Allah dilaksanakan pada tanggal 27 November yang akan datang. Melalui kesempatan ini, selaku khatib, saya berwasiat kepada kita semua, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Aja muakkatenni mare' ri tuluna iyaro calongnge, naiki akkatenni mare' ri tulu teppettunna Puang Allah Ta'ala. Maksudnya apa, hadirin jamaah yang dirahmati Allah? Banyak sekarang Di antara kita seakan-akan apa yang dia pilih itu yang dipertuhankan. Nau mala mate. Padahal iko agamana dia puja-puja, degaga fallana, degaga cai. Ini menandakan bahwa patut kita introspeksi diri. Gairah, semangat keberagamaan kita sudah mulai luntur dan seakan-akan kita lebih mendewakan sesama manusia. Dan ini yang tidak boleh terjadi, hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Saya membaca situasi yang terjadi dalam waktu sebulan berjalan, seakan-akan ukhuwah kebersamaan itu sudah mulai renggang. Itu diakibatkan kenapa? Diakibatkan karena hanya perbedaan pilihan, perbedaan apa yang kita anggap baik, tetapi seakan-akan segala sesuatu yang dianggap baik oleh orang lain, maka itu buruk menurut persepsi kita. To malebbiku iya maneng, to mapparingerang. Yuraga yusahai allaleng linota. Ya'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah. Majeppunna allalengengnge lino, issengngi, jeppui, fahangngi. Itu cule-culena lino. Assappa-sapparemmu lino. Makkutoparo wija-wijammu, rikkanemmu iya manenna tu wedding jaji mancaji ujiangngi ri sesemu. Waramparammu makkutoparo wija-wijammu, sininna sempulolomu, keluargamu iya maneng, aja kamma namuasengngi makkada nikmat pemberian dari Allah. Justru di ayat ini dikatakan bahwa semuanya itu adalah ujian bagi kamu. Makanya hari ini kita diuji sampai di mana kita memperbaiki hubungan kemitraan kita dengan sesama, sekaligus kita berusaha untuk menjaga ukhuwah kebersamaan itu. Karena ayat ini menjelaskan bahwa sesungguhnya pada masa dulu kamu saling bertikai antara yang satu dengan yang lain. Ita gare Nabitta, malaika dafurengngi nasalai tana Mekka nasaba parenta Puang. Salaiwi itu wanuwae Mekka. Nasaba mappammulani tauwe sisala-sala, sigau bawang ko tu. Salai itu Muhammad, alekka dafurekko. Sarekkuammi madecengngi tammu koro pangattammu, mutinroi allalengeng agamana Puang Allah Ta'ala. Satu hal yang menarik, hadirin jamaah yang dirahmati Allah, ketika Rasulullah hijrah dari Makkah ke Madinah, satu tempat sekitar 6 kilo, 10 kilo sebelum beliau tiba di Yastrib pada masa itu, ada tempat di mana Rasulullah singgah di satu tempat, dan beliau pada saat berada di tempat itu, unta tambatannya tidak bisa beranjak dari tempatnya. Kenapa? Ternyata ada hikmah. Rasulullah diminta untuk tiba di saat itu, sekaligus berinisiasi untuk membangun masjid. Itulah Masjid Quba sampai sekarang. Satu hal yang menarik, hadirin jamaah yang dirahmati Allah, pikkugi ceritana na depa je nalettu Nabitta. Depa Nabitta napallebbangengngi agamana Puang Allah Ta'ala. Magi Nabitta ketika tiba di tempat itu, pertama kali yang dibangun adalah masjid. Padahal belum ada, belum seberapa orang yang yakin akan agama Islam. Ini menandakan begitu penting masjid sebagai tempat menambatkan ukhuwah kebersamaan. Jadi narimakkuannana iyatu masigi'e, turu pekkogi Nabitta nabangungi masigi'e, ussisa masjida alat taqwa. Dia membangun masjid karena landasan dasar ketakwaan. Kenapa? Karena masjid itu tempat menghimpun umat. Ciri karakter sebuah daerah, narekko maeloki mita seddi wanua kampong, sirujukegga, siamegga, makessigga seddi-seddinna, attangako akkita ko ki masigi. Assala makessi lise'na masigi e berejama, tentuangi mare, degaga sisala-salakku tu kampong. Magai, nasaba narekko pura mabberejama massempajang tauwe teppa siampai lima si. Ini menandakan bahwa masjid itu perlambang ukhuwah kebersamaan. Olehnya itu, hadirin jamaah yang dirahmati Allah, saya berharap mudah-mudahan khutbah singkat ini kembali menggugah kita semua. Mari kita rawat hubungan kita dengan Allah. Perbanyak zikir mengingat Allah, perbanyak melakukan muhasabah introspeksi diri, dan yang terakhir, perbaiki hubungan baik kita dengan sesama kita. Mudah-mudahan riak-riak yang selama ini terjadi menyongsong perjalanan pilkada yang akan datang kembali redah dan tidak ada lagi fitnah, tidak ada lagi kebencian di antara kita. Mudah-mudahan siapa yang terpilih adalah yang terbaik yang telah Allah pilihkan untuk kita semua. Mudah-mudahan berkat untuk kita semua. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawah, innahu huwas samiul alim.